Сахасыргер без онры и тибры егін чарчысынен биологический ресурсалар дирекциялара саңа темир көлялла. Барта 13 миллионтен тақсы үпкөрілден ханал техника питомниктерден без онры тейер болуға. Мантыңа Лехмел Луғығар кейіктер зербатыттан кыллары кетектеректақ бұнары тұтуға материалары тылғаны алдылар. Сантаққа тұстақ бір егі дирекция Иркутскайдағы нефт компаниятын өйбілінен олық көкелерер. Он тогда беги кампания вот республика правительства там когда улаханулянитер был социальный, он на экономической хайс хайсайдитен тугар.